Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ k'a peuˬ k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui kaˇ piˇ shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ha lehˬ a k'a yaꞈ nyi teˇ geh awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ hk'oˆ daꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo teˇ geh bon bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo Caˇ laˇ ve maˇ awˬ taˇ haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ maˬ yaꞈ la leh yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti hk'aˬ k'ai cawˇ ve maˇ dawˇ cheˆ g'a law k'o, Caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ bon yehˬ jeˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve hkehˉ chaw le ngaˬ hui Caꞈ mawˇ diˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Bawˇ neˬ gaˬ la laˇ Bawˇ neˬ. Awˬ, tuˇ k'o ca la chehˇ htaˇ teˇ hk'e caˇ haꞈ yuˬ piˇ a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la bon lawˬ la ve le. Bon jaˇ leh a k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui Caꞈ tehꞈ ve yaˇ miˇ Maˍ liˍ leh maˇ heˆ k'o Shehˇ viˆ 26 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ ce. Hk'e te leh awˬ hk'e leh, 26 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ ve awˬ hk'aw a muꞈ bon lawˬ hpehˇ laˇ peuˬ k'o hk'e leh, iˉ kaˆ chaweh ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ bawˆ teˇ bawˆ teˇ bawˆ piˇ laˇ tuˬ gu a ve ce mehˍ le. Hk'e law k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ le, ca yuˬ dawˬ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, shaˍ te k'o shaˍ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ la peuˬ le. Awˬ paˇ g'aˇ hteꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Chi ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Hkeꞈ ngaˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, Hkeꞈ ngaˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te ve le. Maˇ chi a pa 26 nyi a taˍ tuˬ ve yoˬ. Oˇ awˬ kawˆ paˍ bon. Chi a pa taw leh ngaˬ hui k'ai gaˇ k'ai tuˬ ve dawˇ law k'o, teˇ geh hkawˇ yeˬ kaꞈ te gaˇ, hkawˇ yeˬ k'a dawˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui shaˍ g'uˇ caˇ hpehˇ law k'o hkawˇ yeˬ gu chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh hkawˇ yeˬ gu tuˬ ve haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'ai dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, cawˇ caˇ leh hkawˇ yeˬ gu laˇ sheˍ. Hkawˇ yeˬ k'a dawˇ law k'o leh, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ hpu a shaˉ shehˍ ma le hpawˇ laˬ geh ลงทะเบียน kaꞈ ciˉ te laˇ sheˍ le. K'ai tuˬ ve chaw law k'o kaꞈ meuꞈ kaˇ ca cawˇ k'o kaˇ g'a ca, hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ g'a gu cawˇ, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ g'a te tuˬ loˍ ve le le. Hk'e k'o hk'e leh k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e leh hpawˇ laˬ geh kaꞈ awˬ meh ลงทะเบียน ciˉ kuiˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ pui ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ teˇ tawn g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 112 htaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ hkui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˍhtaˇ-oˬ, Maˍhtaˇ-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ponˬ hpeˇ ponˬ laꞈ hk'aw teˇ chiˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, cawˬ la ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ hpanˍ leh, shaˍ hpaˍ laˬ paˍ htaꞈ htaꞈ hpanˍ sheˍ ce shehˍ hpaˇ, anˇ tuˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve, suh ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, ha pa hiˉ nyi, March ha pa 26 hk'awꞈ hk'a gaˬ, ngaˬ hui Ceuˇ maiˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ geh nawˬ chehˇ leh, awˬ hkuiˉ peunˍ caˇ laˇ maˆ te aˉ leh caˇ laˇ i maˆ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ g'awˬ sheh yuˬ leh aˉ leh, yaꞈ nyi gaˬ la ve poˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ ngawˬ chaweh ve hk'aw nawˬ nyi a shaˉ laˇ leh, yaꞈ nyi Ceuˇ maiˍ venˇ lonˉ hk'aw, peuˇ yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui caˇ laˇ i maˆ awˬ moˍ yaˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Ceuˇ maiˍ lo chehˇ taˍ ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ htawˇ kaꞈ teˇ geh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ peu leh bon g'a lawˬ chiˇ mvuh ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aw, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve chaˆ chiˆ ve mawˬ maˇ hpehꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hpiˇ shiˍ leh lawˬ hkawˉ gaˇ ve ngaˬ hui ve awˬ nyi ma awˬ shaˍ ma yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, shehˇ veˆ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to uiˍ la chehˇ ve hk'e le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ co hpawˇ hpawˇ kaꞈ uiˍ la leh chehˇ sha cawˬ sha hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peunˍ teh puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, nawˬ nyi a shaˉ piˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. 140 mvuhˇmiˬ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ nawˬ leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ htaꞈ pawˆ leh, mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a suh ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ha k'aˉ ve ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve chaw yaˇ nawˬ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, nyi ma uiˍ ve, g'aˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, maꞈ g'a te daꞈ leh hpehꞈ la chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ teˇ htaˇ, kawˆ tuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ kuiˬ k'aˉ kuiˬ htawˇ kuiˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maꞈ maˇ g'a te htawˇ kaꞈ ngaˬ geh gaˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ chiˉ ca k'oˆ maˇ g'a, ca tawˍ maˇ g'a. Nawˬ teˇ ceuˬ tiˉ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ peuˬ sheh k'ai leh, hpu shi htaꞈ yehˇ leh kanˇ paˆ heuˆ gaˇ ve laiˉ ceuˬ aˉ yaꞈ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ leh, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ taˆ la leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve hk'aw, mvuhˇmiˬ daꞈ la leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ kaꞈ nawˬ hpanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htawˇ nawˬ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ suh ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ co co taiˍ taiˍ, aˉ nyi yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ kaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ, awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ve daꞈ kehˬ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve chehˇ cawˬ shaˍ laꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ shaˉ g'a piˇ laˇ ve k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a shu yawˇ awˬ to g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ mawˬ leh gu puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ co ha teꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a lawˬ k'ai peuˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, awˬ nu ngaˬ hui peu kuiˬ maˇ cawˬ, g'a va kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ vuiˬ yuˬ leh hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, caˇ laˇ e maˆ ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh, nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la nu la tuˬ awˬ pon hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ taˇ taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'a taˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ caˇ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chi hpu awˬ ha hpu k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ htehꞈ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh taˇ leh nyi a hk'aˇ maˇ suh ngaˬ hui awˬ to nyi ma, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ taˇ puiˉ ve, chiˇ aꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ leh sheh kehˬ laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh ho te g'a tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ sheh ka laˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ chi aꞈ kehˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hpu taˇ chi htaˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ chaweh tawˆ la tuˬ kaꞈ, yehˇ paˍ yehˇ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ cawˇ ve hk'aw hk'a yehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ hpu taˇ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve hpehꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a meuˇ le naˍ baꞈ 120. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na k'ai tuˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9 te leh 14 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui yonˍ leh haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh dawˇ pawnˍ dawˇ shiˍ puiˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui hk'a biˇ biˇ shiˍ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e shiˍ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ hui te k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ leh, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ maˇ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ ve pa taw, nawˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ, nawˬ hui kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Cawˬ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ shinˉ caˇ kuiˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa htaꞈ nawˬ hui chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ pa lehˬ, naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ leh, yawˇ haꞈ ve Yaˇ hpu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tcuh laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui shaꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw mui taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ chehˇ leh awˬ ha awˬ hk'aw lo nyi chehˇ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh, a tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ hk'aw piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ g'aw yuˬ laˬ chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shu ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve htawˇ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ yaw laˇ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ ve, nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ la tuˬ, haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi a nyi law k'o hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bvuhꞈ a ve leh tawˇ yaw ve chi maˇ shuˍ daꞈ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw bvuhꞈ a ve, Liꞈ hpu awˬ meh chi awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ a le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kawˇlawˇsehˇ te bvuhꞈ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve awˬ hk'aw k'oˆ ve law k'o, hk'aˬ leh Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ a k'oˆ a law Kawˇlawˇsehˇ chi hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi a law k'o Eˇfeˇsuꞈ te a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ yaw htaˇ k'o Eˇfeˇsuꞈ tawˇ chi hk'e tawˆ la ve le. Chi yaw ve hkawˇ leh bvuhꞈ a ve maˇ shuˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ ca pa taw leh, a htoꞈ ma te Liꞈ hpu hk'aw k'o Kawˇlawˇsehˇ ceh te mawˬ kaꞈ maˇ te Kawˇlawˇsehˇ k'oˆ ve le. Hk'e dawˇ ve le. Ca pa taw k'oˆ ve leh bvuhꞈ a ve maˇ shuˍ daꞈ le, yaw ve leh bvuhꞈ a ve maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ ve bon lawˬ hkawˇ choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh ca tehˬ ve maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw ceuˇ caˬ cawˬ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve awˬ lawn htaꞈ Pawˇluꞈ g'a kaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw, ha lehˬ ve awˬ hk'aw Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui ve chaw haˉ paˍ, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ haˉ, ngaˬ hui ma dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ma heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a leh, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ laˇ puiˉ law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai heˆ. Ngaˬ hui chi baˬ tuˬ heˆ laˇ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ tuˬ heˆ laˇ, awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ heˆ laˇ, ngaˬ hui ve chaw haˉ ngaˬ hui ve yaˇ miˇ haˉ maˇ k'oˆ heˆ laˇ. Maˇ heˆ taˍ le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui ma ve chaw haˉ paˍ, ngaˬ hui ma ve yaˇ miˇ haˉ, ngaˬ hui ma ve awˬ hpawˇ, ngaˬ hui ma ve awˬ miˇ ma na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ laˇ law k'o lehˬ, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma sha jaˇ heˆ, awˬ hpawˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ ha lehˬ jaˇ heˆ le. Chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ yawˇ dawˇ a ve hk'e le te piˇ law k'o lehˬ, nyi ma sha jaˇ tuˬ yoˬ le. Yaˇ miˇ haˉ kaꞈ yawˇ dawˇ a ve, chaw haˉ paˍ yawˇ dawˇ a ve hk'e le te piˇ law k'o lehˬ, yawˇ kaꞈ nyi ma sha jaˇ tuˬ yoˬ le. Cawˇ maˇ cawˇ k'o hk'e leh, liꞈ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ, kanˉ kaꞈ maˇ te-oˬ le. Chi hk'e le ve kaꞈ ca k'awꞈ k'oˆ tawˆ la puiˉ a tuˬ, awˬ hk'aˇ kaꞈ ca cawˬ la puiˉ a le law k'o, ha lehˬ jaˇ ve pa taw leh le, haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve pa taw leh, a loˍ g'aꞈ te laˇ ve pa taw leh, oˇ hk'e le ca hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ te k'ai tuˬ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma nyiˇ g'aˇ ve awˬ pon a yiˇ uiˍ ve chi, yehˬ shehˍ hpaˇ k'o yehˬ shehˍ ma ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ, yehˬ shehˍ ma k'o yehˬ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ a yiˇ uiˍ ve, chaw haˉ paˍ k'o yaˇ miˇ haˉ ve a loˍ, yaˇ miˇ haˉ k'o chaw haˉ paˍ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ ve htaꞈ a yiˇ uiˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve hk'e k'o hk'e leh, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ Pawˇluꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve chi ka naˉ ehˉ k'awˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve awˬ hk'aw, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ chi yawˇ Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ yawˇ bon lawˬ piˇ chehˇ ve, yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve hk'e le, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw leh, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ yawˇ ha lehˬ ve hk'aw le, yawˇ g'a kaˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh k'oˆ chehˇ ve, ha lehˬ ve nyi ma sha ve awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ bon lawˬ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kaꞈ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ law le. Pawˇluꞈ bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ bon lawˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 15, 17 hk'aw ngaˬ hui ca nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a ve chaw chaw, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ve chaw k'oˆ ve le. Chaw oˇ hk'e ve G'uiˬsha chaw k'aˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw k'aˍ k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Nawˬ ngaˬ hui mawˬ htawˍ g'aꞈ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, kaˇ g'aꞈ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, nawˬ ve yaꞈ k'aw nawˬ g'aꞈ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw g'uˇ suhˍ suhˆ cehˬ cawˬ ve, nawˬ g'aꞈ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw g'uˇ suhˍ haˉ pui shiˍ lonˉ cawˬ ve k'oˆ leh mawˬ ve kaꞈ, nawˬ k'awꞈ g'aꞈ leh oˇ k'awꞈ htiˍ keu law k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ mui a ve nawˬ miˇ ma, nawˬ awˬ paˇ awˬ mui a ve nawˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ heˆ. A leh chi jaˇ, ngaˬ miˇ ma chi ngaˬ hpawˇ chi kaˇ g'aꞈ k'o hk'e te k'ai k'o haˉ pui shiˍ k'o teˇ ceuˬ maˇ g'a mawˬ a, hk'e te g'aꞈ guˆ shiˍ ve k'o hk'e k'oˆ heˆ laˇ. Hk'e k'oˆ laˇ ve laˇ. Ngaˬ dawˇ ve lehˬ maˇ ca k'oˆ taˍ k'oˆ ma le. Maˇ g'aꞈ puiˉ g'aꞈ puiˉ ve tuˉ maˇ shiˍ naˉ, laꞈ mehˍ paˇ mui a, laꞈ shaˍ paˇ mui a k'o g'aꞈ paˍ a lo chi hk'e maˇ te cawˇ k'o nawˬ teˇ g'aˇ kaˇ g'aꞈ chi hk'e k'ai k'oˆ ma k'oˆ leh g'a hteꞈ k'oˆ keu ve le. Awˬ leh meuˇ k'o beuꞈ a laˇ k'o hehꞈ nawˬ g'aꞈ laˇ k'oˆ leh hpehꞈ tehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh mehˆ kaꞈ yehˬ shehˍ ma chi awˬ kaˇ g'aꞈ paˍ chi awˬ hk'e leh, mawˬ a kaꞈ miˬ k'oˍ mawˬ a kaꞈ g'aꞈ keu le, haˉ pui shiˍ mawˬ kaꞈ g'aꞈ guˆ g'aꞈ htiˍ, suhˆ cehˬ mawˬ kaꞈ g'aꞈ guˆ g'aꞈ htiˍ te laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui a lo lo kaˇ g'aꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e tiˉ k'ai k'o cheuˬ jaˇ ve k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ paˍ lehˬ maˇ ca cawˬ heˆ k'o, oˇ hk'e te piˇ k'o lehˬ lawˬ hkawˇ ve le awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh mui a kaꞈ a lo mehˆ maˇ mawˬ ve laˇ laˇ nawˬ le hk'e chi ceh k'aˍ ve chi hk'e ve a k'awꞈ g'aꞈ htiˍ ve mawˬ ve kaꞈ chi hk'e k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ma chaw yaˇ chi le hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ chi hk'e le ve teˇ hkawˇ tawˆ la ve, cawˇ maˇ cawˇ law k'o awˬ hkuiˉ puiˍ tawˆ la ve teˇ hkawˇ lehˬ k'aˍ ve k'aˍ ve le mehˆ kaꞈ chi hk'e te tawˆ k'aˍ ve chi hk'e ca ca k'aˍ ve, teˇ pawˆ teˇ tawˆ la tuˬ yoˬ k'o, mawˬ ve kaꞈ, hpehꞈ e la puiˉ a shaˍ ve kaꞈ k'awꞈ te sheˍ ve k'oˆ ve chi hk'e le k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ law k'o, ngaˬ hui chi k'aˍ ve k'o, maˇ heˆ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ leh shiˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi k'aˍ ve k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi htaꞈ pa taw leh, k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh, oˇ ngaˬ hui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui chehˇ ve hk'aˆ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti htaꞈ k'awꞈ nyi nyi, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ Hkriꞈ yaˇ meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'aˍ ve law leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˇ ve law laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve k'aˍ ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ kaꞈ maˇ te ve chi kaꞈ k'aˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ lawn k'o shiˍ kaꞈ maˇ te ve yoˬ. Oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh hk'e leh, ngaˬ hui ma ve awˬ chawˇ awˬ paˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ mawˬ a nyi k'oˆ yehˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ meh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ meh, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw law leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, k'aˍ ve. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ puiˉ le. Tawˇ kaꞈ tawˇ yaw puiˉ jaˇ leh chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi leh laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ g'awˬ hpfuhˆ yaw g'awˬ paˍ yaw k'o leh meuˇ k'awꞈ hk'e leh a shu yawˇ hk'aˇ kaꞈ yaw k'ai yaw law k'o viˇ e te meuˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw leh, shiˍ leh maˇ te ve oˇ ve kaꞈ, shiˍ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Shiˍ ve k'o hk'e te ve mehˍ, shiˍ k'oˆ k'o te ve. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ k'oˆ leh maˇ te ve oˇ kaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ. Hk'e law k'o G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ shiˍ k'oˆ leh maˇ te law k'o oˇ ve kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ ve kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ maˇ la tuˬ le. Pawˇluꞈ yawˇ bon lawˬ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw huˉ yeˬ g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw chaw hk'e leh hk'aˬ hk'e te cawˇ ve maˇ shiˍ. Hpehꞈ chehˇ ve Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ nyiˉ piˇ ve awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ maˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ mawˬ yawˇ shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi liꞈ chi ve bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve, bon chi hk'e te lawˬ piˇ ve hkawˇ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ laˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ngaˬ hui maˇ te k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e lo. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ. Moˉseˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shiˍ tawˆ la ve chi teˇ pawˆ yaꞈ puiˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shiˍ tawˆ la leh, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ chehˇ sheˍ yaˇ teˇ pawˆ lehˬ le. G'uˇ suhˍ paˇ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ a ve, hk'awꞈ nawˉ paˇ nyi a k'o Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ gaˬ la ve, po htawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, po htawˇ yaꞈ nyi leh maˇ hpehꞈ-o ve k'o leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e leh Moˉseˍ kaꞈ dawˆ pehˍ ngaw ngaw le, haˉ pui baˬ pehˍ ngaw ngaw, deˇ ve, hk'aiˉ ve, beu ve k'oˆ ve chi po htawˇ Nawˬ hui ma ma ca chehˇ puiˉ leh le g'awˬ, ca chehˇ puiˉ lo k'awꞈ dawˇ peuˬ a nyi le, ce ta na ka nyi. Po htoˇ mawꞈ k'aw peh paˍ lehˬ, chi suh suh k'ai k'o mui cuˬ gaˬ le. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le, po htoˇ nyi kaˇ teuˇ ve g'uˇ suhˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'awꞈ nawˉ k'o maꞈ yaˇ lawˬ yaꞈ nyi leh g'a suh tuˬ ve yoˬ. A ma te chi hk'e ca te laˇ ve leh k'oˆ leh, oˇ kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ, maˇ deˇ paˍ leh le hk'e te maˇ te kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ oˇ kaˬ lo shiˍ gaˬ la leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve nyiˇ hkoˇ k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ k'aw juˇ tawˆ e tuˬ ve, tcuh tuˬ ve tehꞈ, Moˉseˍ G'uiˬsha ve a loˍ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ dawˇ haˍ jaˇ leh, yoˬ law le, aˬ htoꞈ ma te cawˬ hk'e ca laˬ ve le, yaꞈ shawˉ kaꞈ nawˬ paˆ k'ai cawˇ law k'oˆ ma k'oˆ leh hk'a mui ve ceˇ laˇ, maˇ hk'a mui. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o naˉ, nawˬ hui maˇ lawˬ hkawˇ yaw chehˇ ve hk'e le yaw sha ve yaw ngaˬ ve hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma te hk'e ceh ceh k'oˆ haꞈ k'oˆ chehˇ dawˇ haˍ chehˇ kuˬ hk'aˇ chehˇ leh deˇ chehˇ tuˬ loˍ le nyi. Yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha juˇ fuˍ chi peu-a k'oˆ ve hk'e le, iˉ kaˆ hk'oˆ juˇ fuˍ chi peu-a leh, iˉ kaˆ chi nyiˇ hkuˇ baˆ hpehꞈ. Iˉ kaˆ awˬ k'aw jaw guˇ chuˇ ve hk'oˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve. Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi a juˇ leh co paˉ tawˆ e tuˬ ve Moˉseˍ yawˇ mawˬ ve pa taw leh, Moˉseˍ chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ maˇ k'ai, chaw pawˆ k'ai oˇ pawˆ k'ai, chaw pawˆ te oˇ pawˆ te maˇ te, awˬ naˍ paˇ g'uiˬ cawˬ meh, awˬ paˇ g'uiˬ cawˬ meh maˇ te. G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ te ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ leh yawˇ mawˬ pa taw, yawˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ mawˬ g'a ve. Chi pa taw yeˬ chehˇ g'a ve. Hk'e ve nyi ngaˬ hui g'a chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui k'o yaꞈ sheh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw le hk'a peuˬ peuˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ kaˇ chehˇ ve, oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ bawˆ daꞈ chehˇ ve le. teˇ mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ bawˆ daꞈ chehˇ ve, bawˆ keu chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpiˇ hk'aˬ hk'e yaꞈ ve naˍ maˇ shiˍ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ hkawˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ hkawˇ te leh k'oˆ paˍ kaꞈ, teˇ hpaˍ k'o Iˉlaˍ paˇ chehˇ, teˇ hpaˍ k'o Aˍmeˍriˆkaˍ paˇ chehˇ te leh, po toˇ hk'aˬ ve cawˇ ve naˍ maˇ cawˇ ve naˍ maˇ shiˍ. Awˬ ha kaꞈ k'awꞈ g'a te tawˆ la laˇ k'o, chi beuꞈ awˬ hk'e mvuh jaˇ ve le le, cheꞈ bawˆ nehˆ peuˬ meuˇ bawˆ nehˆ peuˬ mehˍ k'oˆ k'o, g'awˬ cawˇ te tawˆ la laˇ k'o, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ. G'awˬ te laˇ ve g'awˬ hpehꞈ laˇ leh g'awˬ bawˆ daꞈ laˇ ve pa taw leh, meuˇ naˍ maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawˬ ceˇ mehˍ k'oˆ leh, po toˇ naˍ maˇ g'awˬ hpoˆ keu laˇ ve chaw naˍ maˇ kaꞈ pawˆ fiˍ pawˆ gu suh leh nawˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le heˆ k'o, gaˬ laˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ k'o, chi nyiˇ maˬ keu teh ve mehˍ, g'awˇ teh ve mehˍ k'oˆ k'o le. Te k'ai te laˬ k'o k'ai shu hk'e ceh tiˉ mehˍ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ naˍ maˇ ca k'awꞈ keu a ve. Hk'aˬ ma maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ ca keu a taˍ ve le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve kaꞈ shu kaꞈ keu laˇ ve pa taw chehˇ maˇ g'a ve le, neˇ maˇ kaꞈ g'a ca keu a taˍ ve. Nyi ma sha, nyi ma sha tuˬ aꞈ te ve le. Ngaˬ chi hk'e hpehꞈ a laˇ ve hk'aˬ hk'e leh, po toˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ mehˍ, hk'aˬ hk'e mehˍ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw gaˬ la laˇ k'o, nawˬ ngaˬ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a lo, chi hk'e hpehꞈ-oˬ, dawˇ tuˬ mehˍ, hk'aˬ hk'e te cawˇ le, chi ve te cawˇ laˇ, oˇ te cawˇ laˇ, chi hk'e k'oˆ cawˇ laˇ, maˇ k'oˆ cawˇ laˇ, choˬ k'ai cawˇ laˇ, oˇ k'ai cawˇ laˇ, maˇ k'ai cawˇ laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ tuˬ ve chi hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ chiˇ a ve maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ g'a tuˬ le? Ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ g'a loꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ g'a chehˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ g'a yaw daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ g'a na la ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui na, ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e mawˬ la le? G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ law k'o, kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. A lo lo yaꞈ ve te ve k'o le, kaˇ naˍ maˇ hk'a biˇ ca keu teh ve teˇ pawˆ lehˬ, oˇ nyi chi k'o hiˉ daꞈ ve ngaˬ hui keu teh k'o, oˇ ve peuˬ a laˇ peuˬ ve k'o, yawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ le, yaꞈ ve te ve le. Yaꞈ ve te ve hk'e, chi beuꞈ beuꞈ chi maw maw k'ai g'a mehˍ, oˇ ve teˇ naˍ maˇ oˇ ve teˇ htaꞈ keu leh oˇ ve teˇ pfuhˇ keu leh, nawˬ teˇ co k'oˆ maˇ keu k'oˆ ve mehˍ k'o, peuˬ a laˇ nawˬ g'a k'awꞈ keu tuˬ ve. Maˇ cawˬ puiˉ law k'o, nawˬ k'oˆ ve ca te keu g'a mehˍ teˇ hkui k'o, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi la tuˬ yoˬ le. Hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve le? Hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ le? Chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ nyiˇ la chehˇ ve, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Maˇ daꞈ ve chaw nyiˇ tiꞈ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ k'o, maˇ daꞈ ve chaw teˇ awˬ hoˉ naꞈ k'awꞈ hpehꞈ pa taw leh po htawˇ, yaꞈ nyi chi k'o htaˇ na hk'a k'o, shu hk'e le hpu chi ma cawˬ mehˍ, chi maˇ heˆ cawˬ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ mehˍ, cawˬ heˆ maˇ heˆ k'o, hk'aˬ htaˇ te yaˇ hk'aˬ htaˇ te yaˇ, miˇ chaꞈ chiˆ, oˇ ve heˍ caˇ paˍ heˍ leh paˍ nyiˇ kuiˬ a laˇ naꞈ g'awˬ nyiˇ pui a lo, maˇ maw maw ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ mawˬ laˇ ve le, ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yoˬ. Saˍ k'o awˬ hpu nyiˇ shehˆ chi laˇ leh awˬ hk'e leh jiˬ shehˍ te k'o, teˇ shehˆ tuˉ shiˍ awˬ ceuˬ ma le, teˇ shehˆ cawˬ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ aˬ miˍ moˍ hk'oˆ pa la ve, mvuhˇ ve mawˇ pehˍ pawˇ faiˍ pa la ve mehˍ, chi pa taw chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ hpehˇ keu a ve awˬ poˍ htoˇ k'awꞈ leuˉ a ve oˇ ve chi awˬ k'ai g'oˍ la chi hk'e, maˇ leuˉ a le, maˇ leuˉ a le, hkehˇ a sheˍ k'o mehˍ le, awˬ leuˉ chi hiˆ tehꞈ, chi hiˆ tehꞈ laˇ sheˍ leh maˇ sheˍ le, yawˇ kaꞈ saˍ laꞈ tehꞈ shiˍ ve le, chi maˇ heˆ k'awꞈ tehꞈ laˇ sheˍ leh k'o, hk'e k'o awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui geh g'aˇ hteꞈ gaˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ngaˬ hui maˇ te laˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a yuˬ k'ai laˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ na g'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ na g'a leh G'uiˬsha g'aˇ va la tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a yeˇ uiˍ ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le maˇ te leh, G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui te tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Luˉmaꞈ 12 nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, chi miˬguiˬ yaˇ hui a shaꞈ teꞈ, chi miˬguiˬ yaˇ hui te hk'e le nawˬ hui taˇ te k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ maˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ i k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ lehˬ maˇ heˆ aw le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ leh chi hk'e yoˬ. Na laˇ shaˍ, yehˬ shehˍ ma g'uˇ suhˉ na laˇ shaˍ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ meh nawˬ hui dawˇ a ve hk'e le a te tcuh gaˇ leh, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ca maˍ kuiˬ awˬ hk'aw na piˇ k'o, a lo k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ puiˉ jaˇ le. K'oˆ la puiˉ jaˇ mehˍ laˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ meh nawˬ hui yehˬ shehˍ ma dawˇ a ve hk'e le a hpehꞈ tcuh gaˇ leh, a maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ hehˉ k'oˆ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yehˬ shehˍ ma yawˇ hui dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve mehˍ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, a shaꞈ kaꞈ maˇ la leh le, chi beuꞈ hk'e k'o te paˍ kaꞈ k'awꞈ maˇ la leh tcuhˉ tcaꞈ maˇ te, ngaˇ hkaˆ ve awˬ ceuˬ le. Ngaˬ kaꞈ te jaˇ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma hk'e ceh ceh k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o hk'e le, maˇ hkaˆ tcuh gaˇ ve maˇ k'ai tcuh gaˇ ve, nawˬ ve chi awˬ hk'e ceh ceh te k'ai tuˬ law k'o, nawˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ yehˬ kaꞈ chi heˆ ca te teh leh nawˬ ca chehˇ a taꞈ k'oˆ laˇ ve. Maˇ hkaˆ tcuh gaˇ ve le yoˬ. Awˬ lawn k'o k'ai lo maˇ meuˍ ve le, teˇ pawˆ g'a k'ai leh g'a awˬ yeˬ g'a caˇ laˇ k'o k'ai ve k'ai gaˇ ve, k'ai maˇ hpehꞈ kaꞈ k'ai gaˇ ve, te maˇ g'a kaꞈ te gaˇ ve, ngaˬ hui geh meuˇ a ve, ngaˬ hui Awˬ viˉ paˍ kaꞈ awˬ viˉ paˍ hk'e le le, chaw yaˇ paˍ k'oˆ ve kaꞈ hk'a yuˬ. Nawˬ ve hkui mehˆ k'oˆ a, nawˬ ve a oˇ teˇ tcuhˉ chi kuˬ k'ai beuˬ g'a jaˇ k'oˆ ve, hk'e te yawˇ ngaˬ hui maˇ te shawˉ k'ai lo kuˬ k'ai ca beuˬ ve, oˇ htoˇ teˇ pawˆ beuˬ loꞈ e k'o kuˬ k'ai chi awˇ hkeh ngaˇ hkeh kaꞈ bawˆ g'a lo k'o kuˬ k'ai lo chu shu le. Hk'e te yawˇ meh ngaˇ bawˆ taˍ hk'a dehꞈ gu chi a ve chi awˬ hk'e le a, hk'aw e te le naˍ maˇ shiˍ k'o, iˉ kaˆ hk'aw pawˆ loꞈ e leh g'awˬ lawˇ e meh yawˇ hk'aˇ yawˇ guiˬ awˬ shaˍ kaꞈ ceh g'awˬ htawˇ keu leh laꞈ sheh chi awˬ pon teˇ cawˬ paˉ htawˇ paˉ pawˍ sheˍ k'o ngaˇ bawˆ taˍ oˇ g'a le. Tawˆ la leh awˬ hk'e le g'awˬ tawˆ ve awˬ guiˬ awˬ shaˍ kaꞈ ceh k'ai sheˍ le maˇ tuˉ maˇ naˬ jaˇ naˉ. Nawˬ hk'aw e leh iˉ kaˆ loꞈ e la taˇ te cawˬ pehˍ shaˉ hk'a meuˬ laꞈ k'oˆ piˇ, hk'a meuˬ a taꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ le ngaˬ bawˆ a teꞈ chiˉ meh k'oˆ piˇ. Ngaˬ teˇ pawˆ bawˆ leh loꞈ tawˆ loꞈ a leh nyi awˇ ngaˇ hkeh pfuhˍ hk'e te yuˬ tawˆ la leh keu pehˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ beuˬ loꞈ leh k'awꞈ tawˆ la nyi meh, poˬ htoˇ gu e te leh k'awꞈ hpehˇ keu yuˬ te chehˇ lo k'oˆ ve kaꞈ hk'aw le yawˇ laꞈ sheh naˬ ve kaꞈ oˇ g'a ve a mawˬ, sheh jehˇ maˇ g'a ve le yawˇ kaꞈ keu g'a yuˬ te chehˇ. Naˬ ve kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ k'oˆ keu g'a gaˇ ve le oˇ g'a ve a mawˬ ve pa taw leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ k'o yehˬ shehˍ ma, yehˬ shehˍ ma k'o yehˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve, a loꞈ a te tcuh gaˇ ve, hpehꞈ tcuh gaˇ ve mehˍ le, hpehꞈ laˇ k'o ha lehˬ ve, nyi ma kaꞈ sha ve, awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw, G'uiˬsha ve a loꞈ a na g'a leh G'uiˬsha ve a loꞈ a te tcuh gaˇ ve k'o, nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi le kaˇ naˉ nyi ma 10 maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi, nawˬ na g'a ve G'uiˬsha ve a loꞈ oˇ ve g'aꞈ te tuˬ ve Pawˇluꞈ chi Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a bon lawˬ piˇ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve a loꞈ oˇ ve na g'a laˇ k'o, G'uiˬsha ve a loꞈ oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ ve chaw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, na g'a ve. Nawˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ tuˬ le, nawˬ yaˇ nawˬ ve yehˬ shehˍ, nawˬ ve yaˇ yehˬ oˇ ve yehˬ yaˇ hk'a yaˇ, yehˬ shiˉ k'oˆ piˇ leh a, teˇ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te meuˬ a ve, meuˬ htuꞈ k'ehˇ chehˇ ve, nyiˇ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na, meuˬ htuꞈ tiˉ k'ehˇ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le nawˬ. A yaˇ-oˬ, yehˬ shiˉ k'oˆ ve k'oˆ leh chi hk'e tawˇ chi hk'e te yaw piˇ a ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. Oˇ htoˇ hpehꞈ g'a hk'e lo k'o lehˬ, miˬ shiˉ tuˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'e lawˬ k'a nuˇ piˇ a gaˇ ve le, chaw hkawˇ maˇ na ve tawˇ hk'e te ceh yaw haˍ ve nawˬ teˇ g'aˇ k'o, peuˬ hk'aˬ hk'e te deˇ g'a k'o chi hk'e te deˇ ve k'o, nawˬ ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi le yaˇ tawˇ yaw maˇ na laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ leh shaˍ ve, G'uiˬsha te loˍ k'oˆ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, suh puiˉ kuˬ hpui lawˬ maˇ na ve hk'e le le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ po htoˇ na sha tcuh ha lehˬ caꞈ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ tawˆ e k'o peuˬ a leh tehꞈ leh baˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ shaˍ kaꞈ maˇ te ve hk'e te baˬ chehˇ sheˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hk'e Nawˬ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve a loˍ a, yehˬ shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ ve yehˬ shehˍ ma te laˇ k'o nyi hk'aˇ suh k'oˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui te law k'o, ponˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'o, awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve teˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui vuiˇ daꞈ mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui vuiˇ daꞈ mehˍ. G'a tuˬ tehꞈ shiˍ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te k'o, oˇ awˬ leh meuˇ maˇ te maˇ hpehꞈ a laˇ htaˇ k'o, oˇ htaˇ mehˆ g'uiˬ nehˆ laˬ ve le. Ngaˬ ve yaˇ a bon ceuˇ a ga lawˬ piˇ a le. Ngaˬ yaˇ miˇ a bon ceuˇ a lawˬ piˇ a, ngaˬ yaˇ paˍ a bon ceuˇ a lawˬ piˇ a. Maˇ heˆ maˇ heˆ, kaˇ vuiˬ leh awˬ daꞈ daꞈ ve kaˇ vuiˬ chi laˇ ve mehˆ iˉ mvuhˇ chi to laˇ ve la k'o, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ zuhˇ g'uiˬ caˍ tuˬ maˇ heˆ-oˬ, zuhˇ g'uiˬ caˍ maˇ g'a-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ iˉ mvuhˇ maˇ chi puiˉ htaˇ chi htaˇ k'o maˇ maˍ ve, a yiˇ maˇ te ve le. G'uiˬsha ve a loˍ hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ piˇ tuˬ ve chaw G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ ve maˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh yaˇ maˇ yaˇ maˇ ngawˬ kuiˬ k'ai laˇ k'o, po htoˇ mehˆ g'uiˬ nehˆ G'uiˬsha ceuˇ gaˬ-oˬ mehˍ k'o, G'uiˬsha leh haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha leh yeunˇ hkanˍ jaˇ leh k'o, nawˬ hui maˇ chaw yaˇ hk'e k'o, jeuꞈ mui duˬ hk'awꞈ laˇ mui duˬ k'ai leh hk'e ce ve nawˬ hui chi k'oˆ le, te baˬ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ te. Hk'e law k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'e te hpehˇ tehꞈ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'e te hpehˇ tehꞈ k'o, luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui shaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te law k'o lehˬ, ngaˬ hui shoˉ paˍ hpehꞈ ve. Hk'e law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ a g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve, Pawˇluꞈ Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ a shiˍ la tuˬ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, g'aꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ, Pawˇluꞈ heuˆ gaˇ ve, te ha k'o hk'e leh tawˆ la ve k'o, yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Laꞈ sheh naˍ kaꞈ loꞈ e k'o beuˬ, loꞈ e k'o g'a bawˆ ve shiˍ ve pa taw leh beuˬ g'a te ve le. Ca tawˍ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ leh te law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ law k'o hk'e le, taˇ jo chehˇ loˬ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve a loˍ ca nyi sheˍ. Ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ ve ngaˬ hui maˇ na g'a, ngaˬ hui maˇ shiˍ law k'o, tu la leh te, taˇ teh a le. G'a kuiˬ shiˍ law k'o, taˇ teh a, tu la leh te, tu la leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ. Oˇ hk'e te law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ oˇ kaˬ lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ taˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ baˬ hpawˇ shu Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ a shiˍ a laˇ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ a shiˍ a laˇ k'o hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon teˇ awˬ lawn teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ la g'aˇ hteꞈ na g'a k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ a shiˍ a laˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaw g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ g'a ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peꞈ pa la tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'aˇ hteꞈ te la g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ shiˍ kaꞈ a yeˇ maˇ te ve law k'o leh ngaˬ hui sho paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Pawˇluꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ taˍ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te tuˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te a laˇ law k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le daꞈ la ve k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, จะเกิดผลดีทุกอย่าง. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ ceuˬ le le tawˆ la tuˬ yoˬ k'o, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aꞈ caˇ loˬ. Lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw leh G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ loˬ. G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'aꞈ te laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ na g'a-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ. Ngaˬ nawˬ aꞈ huiˉ a, nawˬ ngaˬ huiˉ a k'o yehˬ k'a hpehꞈ ve hk'e ce yoˬ k'oˆ leh hk'e te baˬ ve hk'e le. Ngaˬ huiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e g'a ca cawˇ ve le, maˇ shiˍ g'a hk'e ce yoˬ k'oˆ leh hk'e te baˬ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. G'a cawˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˇ caˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi a hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ shiˍ leh G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha ve a loˍ na g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon laˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ve a loˍ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ caˇ maˇ te. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Awˬ pa G'uiˬsha daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ maˍ yiˍ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ ga laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi hawˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh te maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, awˬ lawn k'o naˬ ve gawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ nyi mawˬ la leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la g'a leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve shiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw mvuh lonˉ kaꞈ k'a muiˬ le naˍ baꞈ 131, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui shaˍ lonˉ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.